Citroen on katsetamas automaailmas midagi täiesti uut ja pealtnäha võib tunduda, et tegemist on ju täiesti tavalise C4-ga, mis oli isegi huvitav selline kupeeliku joonega luup pärast linna Jeepsist. Citroeni kujutlusvõimel ei ole piire ja nüüd on sellest välja vorbitud sedaanilik linna Jeep. Tere tulemast taas kord kaaselama naisluksude proovisegule. Tema tagaosa näeb väga ja väga ilus ja täiesti sedaanilik ja Citroen ütleb, et selles autos ongi rohkem sedaani kui linna Jeepi, aga tema pagasi ruumi luuk avaneb nagu sedaanil ja sinna mahub 510 liitrit, kui tavalisel C4-l on see kõigest 360 liitrit. Esiosa disain on Citroenil ikka need katki lõigatud esituled ja noh, mulle see eriti ei meeldi, aga kui juba BMW sellest snitti võttis, siis järelikult see on midagi head, aga tagaosa näeb ikka tõepoolest väga imeilus välja. Taga istutel on ruumi ja jalaruumi ja pearuumi piisavalt, aga kui sa oled selline 1,90 m pikkune pead, sa juba langevale katusjoonele mõningaid ohvreid tooma. Tõemast on olemas ka elektriline versioon, mis kannab nime Kreeka EC4 ja sellel on 50 kWh akku ja 360 km ähvardab olevat sellel sõiduulatust. 136 hobujõudu ja 80% kiirlaadjast täis laadimisest peaks saama kõigest poole tunniga. Aga ta varustatakse ka vanade tuttavate tegijate bensiini ja diiselmootoritega. Interjöör on tavapäraseid sellised Citroeni veidruseid täis ja näeb üsnagi sarnane juba sellistele ammu tuttavatele Citroenidele ja seal on olemas täiesti uus 10-tolline multimeediasüsteem ja vägagi lihtsasti kasutatud 360-graadine kaamera ja head-up display on seal olemas ja üleüldse näeb see üsnagi nägus välja ja on olemas seal ka palju juhtnuppe, aga C5X interjöör näeb ikkagi omajagu parem välja. Baasvarustuses on tal olemas juba nii roolisoojendus kui ka istmesoojendused ja tagurda siis parkimisandurid, aga paraku puudub sealt tagurduskaamera. Mootori valikus on tal olemas 1,2-liitrine bensiinimootor, millel on võimsust ainult siis 75 kW ja 102 hobujõudu, kuna ta on vabalt tinga või varustatakse seda manuaal käigukastiga ja võtab ta 5,5 liitrit sajale ja siis veel olemas 1,2-liitrine bensiinimootor, millel on turbolaadur küljes ja see koguni ja annab välja 96 kW, 131 hobujõudu ja varustatakse 8-käigulise automaadiga ja diiselmootor üllatab teid täpselt samasuguse jõudlusega, aga natukene parema kütusekuluga. Tema hinnad algavad kõigest 21 000 eurost, mis teeb üsna soodsaks, paraku on tema mootorvalik natukene jõuetu, aga tema disain korvab selle kuhjaga. Selline nuhi uus Citroen C4X. Meie kohtume teiega juba nädala pärast.